Ibihe byiza abasangirangendo nshuti bakunzi bacu, ni wa mukunzi wanyu. Uyu munsi nabahitarikiye gukurikirana uduce tumwe na tumwe two mu Rwanda rwo hambere ndetse n'aho twari duherereye mu turere tw'ubu ngubu. Ntimucikwe. U Rwanda rwari rugizwe n'uduce twinshi dutandukanye, ubu rukaba rwarahinduye ayo mazina. Ayo mazina ya kera ndetse n'aho yaba aherereye mu Rwanda rw'ubu, nicyo nje kubagezaho. Turatangirana n'Ubwanacyambwe, ni Nyarugenge, Kicukiro n'uduce tumwe na tumwe twa Gasabo. Uburiza ni uduce tumwe twa Rulindo harimo za Mugambazi n'ahandi. Ubumbogo ni Gasabo y'icyaro n'uduce tumwe na tumwe two muri Rwamagana. Ubuganza ni Kayonza hafi ya yose, igice kinini cya Rwamagana n'uduce tumwe na tumwe two muri Gicumbi nka Rutare n'ahandi. Igisaka ni Ngoma na Kirehe n'uduce tumwe na tumwe two muri Rwamagana. Naho Indorwa ni Nyagatare ndetse na Gatsibo. Umubari ni ibice bya Gatsibo na Kayonza muri pariki hafi y'Akagera. Urukiga ni Gicumbi n'uduce na tumwe twa Gatsibo, Rulindo hamwe no mu Burera. Umurera ni Musanze muri Burera na Gakenke, ariko aha harimo ibice bikomeye nk'Ubukonya, Ubugarura n'ahandi. Ubushiru ni Nyabihu hafi ya yose. Ibigogwe ni igice kinini cyo mu karere ka Nyabihu. Kaza ikindi gice cyitwa Icyingogo, ni muri Ngororero. Ubugoyi ni Rubavu n'uduce tumwe na tumwe two muri Rutsiro. Nyantango ni ibice bimwe na bimwe byo muri Karongi. Aha twababwira ko ari igice kinini cyane cyo mu karere ka Karongi y'ubu ngubu. Ubwishaza ni Karongi, naho ifataho igice kinini cyane. Ikinyaga ni Rusizi na Nyamasheke, hakaba ibice byari bikomeye nk'Ubusozo ndetse n'Ubukunzi. Akanage ni Rutsiro hafi ya yose. Ubunyambiriri hano bwari Nyamagabe hafi ya yose uko muyizi ubu ngubu. Hakaza ikindi gice cyitwa Ubufundu. Ubufundu ni Nyamagabe n'uduce tumwe na tumwe two mu karere ka Nyaruguru. Inyaruguru niho Nyaruguru n'ubundi yo hagati hafi ya yose. Nyaruguru igice cyo hagati cyose cyitwaga Inyaruguru. Ubuyenzi ni Nyaruguru y'epfo muri za Shiri ndetse na Kivu. Mvejuru, Buhanga ndetse na Ndara ni ibice bimwe bya Nyaruguru, Huye, Gisagara ndetse n'ahantu bita Nyakizu. Bwanamukari ni muri Huye ndetse na Gisagara. Ubusanza ni mu duce tumwe na tumwe twa Nyanza, Huye, Gisagara, za Rusatira, Rubona n'ahandi. Induga ni Muhanga, Ruhango, Nyanza ndetse na Kamonyi. Amarangara ni ibice bimwe bya Muhanga, Ruhango nka Mukingi, Kanyarira n'uduce tumwe na tumwe twegereye aho ngaho. Ndiza ni ibice bya Muhanga nka Nyabikenke n'uduce twa Kamonyi. Amayaga ni igice cya Kamonyi y'epfo, Muhanga, Ruhango, Nyanza na Gisagara. Igice cyose gikora ku Kanyaru mbese giherereye mu Mayaga.
Ubugesera ni akarere kose ka Bugesera. Nshuti bakunzi b'umuyoboro wacu wa YouTube channel, ibitekerezo byanyu like na share bidutera imbaraga zo gukomeza gukora ibindi bihangano byinshi byiza kandi bifite icyo bitwigisha muri sosiyete nyarwanda. Ndabakunda cyane, ntugende udakoze subscribe cyangwa ngo usangize izindi nshuti zawe. Ciao ciao, naho ubutaha ku bindi biganiro bicukumbuye nk'ibi ngibi. Murakoze.